Garcés y Vasconés. Otorrinolaringólogos. Síntomas de ronquido nocturno. 1. Pausas de respiración durante el sueño. 2. Ahogo por la noche. 3. Somnolencia durante el día. 4. Dificultad para concentrarse. 5. Dolores de cabeza por la mañana. 6. Dolor de garganta al despertar. 7. Sueño intranquilo. 8. Presión arterial alta. Los tratamientos quirúrgicos de ronquido. Cirugía nasal. Septoplastia. Turbinoplastia. Rinoseptoplastia. Cirugía de adenoides y o amígdalas. Adenoectomía. Amigdalectomía. Cirugía de paladar. Uvulopalatoplastia. Cirugía de base de lengua. Especialistas en oídos, nariz y garganta. Teléfonos, 2435-790 o 0998-124-910. Otorrinoquito.com. Nosotros le podemos ayudar a mejorar.